Semangat Indonesia itu, Tan Sri Johan Jaafar petang tadi kata bangsa Indonesia itu memang bangsa yang cukup bangga. Tetapi kebanggaan itu hari ini ditandai dengan pencapaian yang mereka buktikan sendiri. Itu dilakukan ketika era Jokowi. Itu Pemuda Grab juga yang cakap. Tapi satu perkara, kalau memandang ke hadapan, kalau dengan semangat yang ada, infrastruktur yang mereka ada, jumlah populasi yang besar, kekayaan negara yang ada, bagaimana kita nak bersaing dengan mereka tu? Bagaimana kita nak bersaing dengan mereka tu? Halo Historikul, kembali lagi di channel Historikul ya. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video dari tren publika lagi, yaitu tentang Malaysia yang sudah mulai merasa tertinggal ya, dan merasa tidak mampu bersaing dengan negara kita ya, Indonesia. Apalagi setelah Presiden Jokowi berhasil membangun masif infrastruktur di Indonesia ya, dan akan dilanjutkan oleh pemenang pemilu 2024 yaitu Pak Prabowo dan tentunya Mas Gibran sebagai putra Presiden Jokowi ya. Seperti apa videonya teman-teman, perbincangan para politisi Malaysia ini? Kita langsung reaksi videonya berikut. Hari-hari ini media dan televisi Malaysia seperti mabuk Indonesia. Tak hanya sibuk memberitakan mengenai hasil pemilu Indonesia, pakar politik negara tetangga juga asyik membahas hasil pemilihan presiden. Kita tahu sesuai hasil hitung cepat, pasangan Prabowo Gibran memenangi pemilu kali ini dengan angka sekitar 58%. Ahli politik Malaysia juga membahas antara lain, bagaimana masa depan Indonesia di bawah pimpinan Prabowo Gibran nanti. Nah, berikut ini cuplikan perbincangan di televisi Astro. Semangat Indonesia itu, Tan Sri Johan Jaafar petang tadi kata bangsa Indonesia itu memang bangsa yang cukup bangga. Tetapi kebanggaan itu hari ini ditandai dengan pencapaian yang mereka buktikan sendiri. Itu dilakukan ketika era Jokowi. Itu Pemuda Grab juga yang cakap. Tapi satu perkara, kalau memandang ke hadapan, kalau dengan semangat yang ada, infrastruktur yang mereka ada, jumlah populasi yang besar, kekayaan negara yang ada, bagaimana kita nak bersaing dengan mereka tu? Bagaimana kita nak bersaing dengan mereka tu? Satu perkara juga. Dan bagaimana ini melihat akan mencorakkan sesuatu yang baru di rantau ini, sekiranya ianya dipandu dengan baik. Adakah tim Prabowo Gibran mampu untuk melakukannya? Kerana Gibran contohnya satu aspek, anda yang mengatakan bahawa ini adalah pencetus kepada kesinambungan Jokowi dan juga dapat undi orang muda. Tapi orang muda kritikal, katanya ini undi anak presiden, bukan undi anak muda. Jadi Amir, bagaimana kita melihat? Bagaimana Indonesia ini bakal dipandu oleh tim ini sekiranya rasmi dengan keyakinan, semangat dan juga kelebihan yang ada pada Indonesia pada hari ini? Jadi, kalau kita lihat daripada sejarahnya, ada momen-momen di dalam sejarah Indonesia di mana ada semangat kesatuan, kesepaduan ini. Tetapi kita harus juga ingat bahawa Indonesia inilah negara yang besar. Negara yang 260 juta, 300 juta orang dengan ribu-ribu pulau, banyak masalahnya. Jadi kalau isu domestik tidak diuruskan dengan baik, contohnya kalau sekarang ini kalau Prabowo Gibran yang akan mengetuai kerajaan di Indonesia, mereka telah janjikan kesinambungan, contohnya dalam isu memindahkan ibu kota ke Nusantara. Jadi isu-isu sebegini akan mendominasi, saya rasa, corak pertumbuhan Indonesia dalam beberapa tahun ke hadapan ini. Tapi saya juga sebagai seorang yang percaya tentang semangat ASEAN, ya, saya rasa kita tidak boleh melihat kejayaan sesuatu negara itu sebagai ancaman dan zero sum game kepada kita. Contohnya kalau Indonesia maju, contohnya kita ambil industri EV. Kalau nikel banyak di Indonesia, kita Malaysia, Thailand,
atau negara-negara lain boleh juga bekerjasama dalam membangunkan contohnya industri EV untuk Southeast Asia. We can take parts of the supply chain. Tapi ini saya tahu Rizal ada pendapat lain. Rizal ada pendapat lain, kita nampak kerana ini berbalik pada berkesan ke ASEAN itu sendiri. Kerana kalau selalunya kita berbincang-bincang macam ni on paper okey lah, tetapi antara kerajaan antara negara-negara itu, kerajaan-kerajaan sendiri mementingkan isu nasionalistik. Tapi kita pokoknya kita tidak seharus melihat kejayaan sesebuah negara itu sebagai ancaman kepada kita, tapi kita harus bijak dalam mengambil peluang untuk maju bersama. Selanjutnya kita akan intip lagi bagaimana orang Malaysia melihat pemilihan Presiden Indonesia dan bagaimana analisis mereka mengenai kemenangan Prabowo Gibran. Yuk kita simak perbincangan di kanal Bernama TV yang merupakan kantor berita milik pemerintah Malaysia. Kita tengok pilihan raya Indonesia bukan soal siapa menang, siapa kalah. Itu bukan faktor besar sangat. Kerana siapa pun menjadi Presiden Republik Indonesia, parti mana pun yang menang, kekal menjadi jiran kita yang paling dekat dan yang paling baik. Saya fikir kerajaan kita berada dalam suasana yang begitu. Cuma kita nak tengok suasana pilihan raya di tempat mereka, sistem yang mereka buat, cara mereka berkempen, apa yang bagus yang boleh kita contohi di Malaysia. Satu perkara, Pak Prabowo ini yang tidak ada pada 2019, beliau mendapat dukungan sepenuhnya daripada elit tentera. Ini tak pernah dibincangkan di mana-mana stesen TV dan media di Malaysia. Kalau 2014, 2019, walaupun beliau itu bekas Panglima Kopassus. Kopassus ini komando pasukan khusus. Lieutenant General bintang 3. Tapi sebenarnya jenderal-jenderal di atas beliau tidak menyokong beliau. 2014, 2019. Tetapi hari ini saya perhatikan lebih pada 90% yang tidak menyokongnya 2019 bersama beliau. Pada waktu itu kita dah bincang di kalangan ahli akademik dan intelektual yang kaji tentang Indonesia, baik di Singapura, kawan-kawan kita di Melbourne dan sebagainya. Kita mengatakan ini petanda beliau akan menang. Yang kedua adalah media. 2019 beliau tidak disokong oleh media. Tapi pada tahun ini hampir semua media bersamanya. Kenapa? Kerana pemimpin-pemimpin media itu sebahagian daripada penyokong tegarnya hari ini. Itu. Dan faktor yang ketiga sudah tentulah kerana endorse daripada Presiden Jokowi itu sendiri. Jadi saya fikir banyak lagi faktor lain, tapi inilah antara faktor besar yang menyebabkan beliau, imej beliau telah bertukar, beliau boleh menang dengan begitu mudah dan sebagainya. Cuma dalam survey semua orang kata dia menang. Cuma orang tak berani mengatakan sama ada beliau menang mudah atau menang dalam susah. Maksud menang mudah, menang satu putaran. Apa maksud menang satu putaran? Sistem di Indonesia, sesiapa nak menang, dia mesti mendapat 50.1. 50%. Betul. Itu dia punya. Dan mana-mana survey yang dibuat, beliau dapat 46, 48, 49. Dan dekat dengan minggu bertenang 10 hari bulan itu, ada 3 survey utama telah menetapkan beliau berjaya mendapat 51%. Dan ada yang belum buat keputusan dalam 11-12. Jadi tidak terkejutlah kalau keputusan itu ada pada hari ini, beliau mendahului. Dan kita perlu fahami dalam konteks Indonesia, quick count ini sebenarnya tak jauh bezanya dengan keputusan rasmi yang akan diumumkan nanti. Kalau beza pun 1 hingga 2% saja. Sebentar guys, kami mau berkomentar sedikit. Tentang hitung cepat, memang benar bahwa hasilnya tak akan jauh beda dengan hasil penghitungan KPU nanti. Tapi mengenai pendapat ahli Malaysia tadi, bahwa Prabowo didukung oleh semua media di Indonesia, hal itu sungguh keliru. Sebagian besar media utama Indonesia justru amat kritis pada Prabowo dan Gibran. Jadi kemenangan Prabowo lebih karena ia disokong oleh Jokowi. Karena itu, para pemilih dari kalangan kelas menengah bawah akhirnya mendukung Prabowo, walaupun banyak media yang bersikap kritis. Yuk kita lanjut lagi. Saya mengambil pandangan yang positif oleh seorang politician yang dihormati. Saya jumpa beliau. Saya kata, kenapa jadi macam ni? Beliau mengatakan pilihan raya 2019 pecah antara kelompok merah kiri dan kelompok hijau Islam tu masih terasa. Jadi beliau mengatakan bergabungnya Prabowo yang mewakili kelompok hijau dan Jokowi yang mewakili kelompok merah, kita nak selesaikan masalah perpecahan. Itu kata beliau. Dan saya boleh bersetuju dalam setengah perkara kerana kita harap
Kenapa Cik Syahkawi dalam pilihan raya ini kita tidak dengar isu agama dibincangkan. Ya, betul. Dan ini saya fikir satu kemajuan sangat baik. Okey, barangkali Nif, anda juga mungkin ada pandangan yang tersendiri jugalah berkaitan dengan isu ini. Tapi saya nak dapat pandangan. Ada juga kabar-kabar yang dimainkan di luar sana dan kita harap ianya tidak akan menjadi kenyataan. Ialah berpolitik itu adalah sesuatu yang sehat sebenarnya kalau ianya dijalankan dengan cara betul dan bersih. Tetapi ada juga kalau matlamat mereka tidak dapat dicapai, mungkin akan ada golongan-golongan tertentu yang akan melakukan demonstrasi dan sebagainya selepas keputusan pemilihan umum ini dimuktamadkan nanti. Apakah anda menjangkakan itu mungkin akan berlaku? Okey, pertama soalan daripada penonton tadi, saya ingat Dr. Azlan telah menjawab dengan tuntas dan saya ingat itu adalah jawapan yang tepatlah. Saya ingat menjawab persoalan daripada pemanggil lah. Jadi untuk melihat kepada pasca daripada pemilu ini, apakah akan terjadi minta dijauhkan bentuk rusuhan ataupun demonstrasi untuk melawan keputusan yang keluar ni, saya menjangkakan barangkali tidak. Kerana hak kematangan demokrasi dan meraihkan demokrasi politik di Indonesia ni saya lihat semakin baik. Terutama saya sekarang mungkin berada di kawasan yang agak terbuka dalam hal demokrasi ni. Saya berada di Sumatera Barat ni yang agak lebih terbuka meraihkan demokrasi ni, dan walaupun jadi mungkin ada kemenangan-kemenangan yang di tingkat lain ini boleh mengubati kekalahan yang di pihak lain. Mungkin begitulah. Saya ingat takkan ada demonstrasi yang secara besar-besaran ini. Rakyat yang kuat tak ada. Okey, faham Hanif. Okey, kita di penghujung sebenarnya. Dr. Noor Azlan, lebih kurang 2-3 minit saja lagi. Tapi satu persoalan yang menarik, kita tak tahu jugalah daripada pengalaman Dr. Noor Azlan sendiri, bila agaknya keputusan muktamad akan diumumkan. Tetapi yang pertama, yang keduanya, kita yakin bahawa siapa pun yang akan menjadi Presiden Indonesia nanti, hubungan Malaysia-Indonesia itu akan terus menjadi lebih kuat, lebih kukuh sebenarnya. Itu ada masalah dalam persoalan ini. Saya sering ditanya tentang hubungan Malaysia-Indonesia. Seperti kita sebut di awal tadi, saya kekal dengan pandangan kita, siapa pun menjadi Presiden Republik Indonesia, parti mana pun yang menang kekal menjadi jiran kita yang paling baik. Betul. Kerana kita tidak boleh memilih jiran. Yang kedua, yang Obama Perdana Menteri kita punya hubungan yang baik dengan Indonesia. Bahkan ketiga-tiga fraksi yang bertanding datang ke Kuala Lumpur berjumpa beliau. Betul. Anies Baswedan pernah berjumpa Pak Prabowo beberapa kali dan Profesor Mahfuz. Saya fikir dari sudut itu kita tidak punya masalah sangatlah dari sudut hubungan. Cuma yang terakhir Cik Syahkawi, saya sebenarnya lebih berminat di Indonesia ni, kita nak tengok sistem dia yang bagus, yang boleh kita contohi. Antaranya adalah media. Media tempat mereka itu betul-betul digunakan sehingga semua perkara tak boleh nak ditutupi. Saya fikir ada perkara yang perlu kita belajar daripada mereka. Yang kedua, literasi politik mereka tentang perlembagaan. Nama mereka Undang-Undang Dasar 1945. Di mana pun mereka bercakap ini menyalahi undang-undang. Maksudnya kefahaman masyarakat mereka itu cukup tinggi. Kita tak ada kefahaman itu. Dan yang ketiga, cara kempen mereka ini seperti disebut oleh saudara Anies tadi, dia santai mengundi ni. Kita nak pergi mengundi ni macam nak pergi ada perayu undi, pergi dewan besar. Dia tak ada, sangat santai. Boleh bawa anak masuk dewan, boleh berjalan hilir, keluar masuk. Cuma kita tak boleh tengok dia letak dalam kotak mana. Dan yang terakhir, dulu kita pernah bincangkan, demokrasi yang terlalu liberal tidak menguntungkan rakyat kecil. Akhirnya yang menang adalah pemilik modal, orang yang punya duit. Dia beli stesen TV, sudah dia beli stesen TV, dia membuat parti. Dan inilah sedang berlaku di Indonesia hari ini. Begitulah pendapat ahli politik Malaysia. Pendapat yang terakhir tadi, menurut kami tidak sepenuhnya benar. Memang betul, pengusaha seperti Haritanu dan Surya Paloh bisa mendirikan partai. Mereka juga punya media. Tapi untuk politik, mereka tidak bisa mendikte atau menguasai sepenuhnya. Buktinya Partai Haritanu pun tidak bisa membesar. Surya Paloh juga perlu mencalonkan Anies Baswedan. Jadi Surya Paloh tidak mungkin maju sendiri karena kurang populer. Kegagalan yang lain, tentu saja Abu Rizal Bakri yang juga kurang populer dalam politik. Dengan kata lain, politik Indonesia amat dinamis.
orang seperti Jokowi yang dulu bukan pengusaha besar, akhirnya bisa jadi presiden. Susilo Bambang Yudhoyono dulu juga bukan dari kalangan pengusaha. Dan Prabowo pun, walaupun sebagai figur orang kaya, akhirnya ia harus mengandalkan dukungan Jokowi. Sebetulnya, pemilihan presiden di Indonesia amat bergantung pada figur yang disukai rakyat dan bukan semata-mata modal atau uang. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi. Oke, seperti itu videonya teman-teman. Terima kasih sudah nonton ya. Silahkan bagikan komentar Anda di bawah. Jangan lupa like, subscribe, dan komen juga ya. Jangan lupa juga berlangganan sudah tersedia. Terima kasih, sampai jumpa.